Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimariyninchik. Allin tuta wawqillaykuna pallaykuna allin tuta kakullachun llapallaykichikta rimakuykullaykichik. Punta qallariypiqa taytanchikpa sutinman mana tapakuytachu munachkan chiriwanmiki. Bien wawqillaykuna pallaykuna rimakuykullaykichik llapallaykichikta punta qallariypiqa taytanchikpa sutinman chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan ka redes sociales plataformas digitales nisqantakama. Y kay redes sociales plataforma digital ñataqmi internetllawan funcionas internetñataq qiwikachachkan. Bien wawqillaykuna pallaykuna kaqariki chaykaramunchikña. A ver kaypi kasqa llamada creo, a ver, a ver chaskiykullasunchik, sí. A ver, llamada. Bueno, wawqillaykuna panichallaykuna. Si llamadakunachu kay imaychkampas. A ver. Chaynaqa riki ña chaykaramunchikña rimariyninchik nisqanwan hinaspa riki kunan kachkan ancha qipi qipi riki programallanchik. Ah, manaraq qallaykuchkaspa paqarin riki paqarin cobro del programa Contigo chaynataq taller de capacitación del proyecto Gallina chay levantamiento fichas nisqan paqarin paqarin punchaw martes 2 de julio 9 de la mañana nisqanmanta maypas tawanqa riki kay auditorio de la Municipalidad Distrital Vincho nisqanpi chay reunionqa kanqa y chaymantañataq cobrachaykuna kachkanqa cajero automático nisqanpi riki wawqichalay panichalay chaynaqa willanakuykuchik willanakuykuchik willarichik ayllukunamanpas chakrapi ayllukunaman riki willarichik ya paqarin cobraq bajanaykichik nispa. Paqarin paqarin 2 de julio. Ah, bien wawqillaykuna pallaykuna bien kunanñataq ya chiqapchasunchik willakuykunataña. Ah, corte de electrocentro chaypis hamukuchkansi riki aw corte de electrocentro mamallay mama kay domingota mana kanqachu achki kay Huamangapi Iwak Huancavelica law Yunkapi maykunata afectanqa Yunka lawta Kimbiri Pichari Villa Quintarina chaykunata Convención Cusco chaynataq kay región Huancavelica región Junín región Ayacucho. Chay línea de transmisión 220 kilowatts CEP Friaspata CEP Mollepata nisqanchis allichanqaku. Ah, chaynaqa kay domingo punchawta mana kanqachu achki. Chaynaqa ima ruraytapas churakullachkarqanki pollas, actividades, cumpleaños, festividades, bueno, imanankima. Chaynata riki Ayacuchomanta nispaqa mana kanqachu maykunapi Huamanga, Huanta, La Marca, Angallo, Huancasango, Víctor Fajardo, Vilcas Huamán, Lucanas, Parinacochas, Paucar, Sara Sara, chaykunapi waqllakunapi. Ari kay politiconchikkuna ma kay Oscorima principalmente llapa asesorninkuna maqta artillaña paykuna nin obras y no palabras hinaptinmi kunan sumaq taqwichakusqaqa manaraq tayta Oscorimapa kanraqchu obrankuna. No hay obras de Oscorima. Mayna chayqa chaqay llamkachichka. Chayqa riki tayta Carlos Rúa Carvajalpa saqisqan obrakunam. Chaymi wawqichalay panchallay. Qunqaykullachkasqanchik riki kay radio digital nisqan prendiykuyta kunanpi chaykusunchik ya al toque nomás listo. ¿Ah? Tayta Carlos Carlos Rúa Carvajalmi proyectokunata saqiykurqa. wakiqta ariykusqata, qallarichisqata, wakiqta chawpi ñanpiña, wakiqtam tukupachinata. Hinaptinriki como obras y no palabras, obrata ruwachkanchik nispa alabakunanpaq chay obrakunata demorachichkan, nada nadamanta allinmanta ruwachichkan. Chay tukupanakuna 80% nisqankunata wata masninña y mana tukuchichkankuchu. Imapaq? Ñuqam ruwachini ninanpaqya, pero en realidadqa obrakunata saqirqa Carlos Rúa Carvajal en 60%, 80%, hasta 90% de avance tukupaykunallata. Hinaspa kunan paycha obrakunata hapikuykun. Hinaspañataq sutin churaykun Oscorima, obras y no palabras. Ay, ay, ay. Llulla llullam kay Oscorimapas kasqa wawqichallay panichallay. Manan kunankama ima obranpas kanchu kikinpaqqa. Chayta umaykichikman winaychik wawqillaykuna panillaykuna. Manam kanchu, porque kamas yaykuykuspallan pay llapa letrerokunata lliw cambiarachin. Oscorima lo hizo nispa. Chay tukupakunata, harinakunatapas, harina ya dejaykurqa riki ya tukusqataña. Solamente chay inauguración chay ruwanallataña. Tinmi chay inauguraspan imata ruran, sutin churakurun. Oscorima lo hizo, ahí está obras y no para ya estamos entregando obras. Manaraqpas qallachkanchikchu, ña obrataqa entregachkanchik. Imaynama hukpa obranta hapikuykuspaqa ñuqapa obraymi nispaqa rimanqakuqa mana kay Oscorimallachu chayta ruran, sino alcaldes, kunan alcaldes, pasaq alcaldes, tanto distritales, provinciales, hapikuykunku pasaq alcaldekunapa obranta o pasaq autoridadkunapa obranta hinaspa ñuqapam, ñuqam ruwachirqani nispa dueñakuykunku. Chaynam kachkan llaqtakunapi. Chaynam kachkan kay Ayacucho markasuyupi. Kay región Ayacucho nisqanpiya. Wakiq obrakunatañataq samachikuchkan mana qullqi kaptin. Tukuchinqachu imayna qullqi kanchu. Ajaya presupuesto 2022 pi dejaykurqa tayta Rúa Carvajal. Ya, presupuestasqataña kay horapaqmi tanto, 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 tanto. Chaylla ruwachichkan, claro, wakiqtachik modificaykachik. Akllaykuni kayta ruwachisun, kayta mana, kayta puñuchaykachisunchik. Hinaspañataq riki hukninta avanzarunchik, hinaspa chay puñuqtañataq riki watakunaman o chawpi watakunapiña kaqlla avanzachisunchik, hinaspañataq llapa llaqta runata engañaykusunchik. Oscorimami ruwachipusuchkankichik nispa. Total wawqillaykuna pallaykuna, oscorimistakuna chay wari llaqtakuna defendinku, aw pampachaykuna chaynamanta rimachkan. Pero hinamiki chayna tukupachinanmiki chay pasa. Sí pues, pero manamiki dueñakuykunachu. Manamiki dueñakuykunachu wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapa, kaq kay caso de Colegio María Auxiliadora de Huanta. Chayta kay tayta Carlos Rúa Carvajal dejarqa un 80% de avance con 79 millones. Hinaspan yaykurun, hinaspa kaychantawan yapachas wakchan yapachaykachisun maschata demorachaykachisunchik. Porque peonkunapas llamkaqmiki, aw, mikuqmiki, paganamiki. Y chay más demorananpaq ahí está 116 millones, 79 millones yapaykachin 116 millones. Iskayta modificaykachin, escalerachanya uchuychalla, hatunchaña kachun, punku yaykuna kaynalla kasqa, hatuntañayá. Hinaspañataq letreronta ruwakuykun Oscorimam ruwachipusuchkankichik colegioykichikta nispa. Huantapi wawqillanchikkuna engañayku. Chaychu allin? Manami wawqillaykuna pallaykuna. Dijo con un avance de 85% chayna avance qillqarqa tukuykunallataña. Chayna pasakuchkan achka obrakuna wawqillaykuna pallaykuna. Paymantaq inaugurachkan obrakunata. Pero mana paypa obra rurachisqanchu, mana proyectonchu, mana. Tukuylla tukupaykachin. Ya ves, Oscorima, obras y no palabras, ya ves, obra turarapusunki manaraqpis. Watapi chaqay obrata entregasuskankichikña. Ima machay. Chaychu ruray? Manami wawqillaykuna pallaykuna. Chayta llaqta yachananchik, a veces engañachikunchik rika, porque oscurimistakuna, wal llaqtakuna engañachkachkan. Manam kaytaqa rimachkani, kay hamuchkan chay vacancia firmas, kachunpas amapas chay vacancia. Ñuqaqa rimachkani paymantam kayna runata, a ver, akllanchik. Aunque mana paypaqchu votarani, pero igual. Hechos y no palabras nispa payqa. Obrakunatapas hukpa rurachisqanta dueñakuy. Chaywanqa sasachakuyman churachkan pitataq chay obrayuq llaqtakunata. Claro pues, pero chay obra tukuchichkan. Nichkanchik hay wakiq obrakunam sayachkan. Pero chay sayaq obrakunata ima nichkantaq? Mana. No están paralizados. Están suspendidos. Chayna rimaykunatawan rikurichimunku. No están paralizados, están suspendidos. Ese puente se cayó. No, no se cayó, se desplomó. Caerse o desplomarse es pues lo mismo. ¿Ah? Carro wichikuyku. No, no, no se cayó. Ankataron. Chayna rimaykuna. Chay sutin chaypas sinónimo, palaykuna. Chaypa sutin sinónimo. ¿Ya? Kaykunata rimanchik imapaq chay hamuq eleccionpi ama kayna runakunata akllananchikpaq ya. ¿Ah? Munanchik un hombre político, sí, pero ejecutivo. Chayta munanchik. ¿Ah? Mana hukkunapata hapikuykus dueñakuykus pasaq alcaldekuna haykatataq rurarqaku. Y kunanpas hayk'aqtaq ruwachkan chayna a nivel nacional, a nivel región, kay Ayacucho Huamangallapiña. Ay, chay huk proyectota qatipaykuy hinaptin pipa rurachisqantaq chay proyecto. Kunan actual gestionpa? Chay chay pasaq alcaldechu dejaykurqa ña rurasqataña. Chayllataña ruwachikuchkan o tukupachichkanpas. Nispañataq, ya ves, ñuqamayki ruwarapuykichik nispaña. Sí, pues esa es política, chaynatami ruranan, tukuchinanmiki. Sí, pues, tukuchinanmiki, chayqa chiqap ya. ¿No? Pero manamiki chaywanchu tukuchisqanwanchu, ñuqam ruwachipuykichik nispaña. Ñuqam tukuchipuchkaykichik. Claro y claro rimakunaqa. Qallasqatam dejaykusqariki mana tukupasqata kaqay tukuykachipuykichik. Ancha eso allin chiqap rimakuy kakullanman. Mas rimari wawqichallay panichallay kayqa Huanta lawmanta chayarimun porque kaymanta rimakusun hinaspaqa manapas tukusunchik programata avanzasunchik. Kay willakuy Huanta lawmanta chayamun llakikuypaq wawqichallay panichallay carro wichiruspan urmaruspan puytikuruspan. Chaymi llapan sinónimota rimanchik. Huk pasajerota wañurachin. Maypi chay marcas chay uraykunapi Huantam chaykunapi ña. Combi chayta ruwakurun waqay combi. Placa rodaje BAH 142. Huk wañuy. Chaysi riki chay wañukuqpa ayllunkuna chayan ya uyacharqaku, willanakurqaku. Pima mana llakikunqachu, qunqayllata chay aylluyki. Sanuchalla wasimanta lluqsiykun, mana unquq, illaqlla, puriqlla. Manaña kutiykunñachu, pima mana llakikunmanchu. Kay programamanta pacha kuskanchakunchik riki, wañukuqpa ayllunkunawan. Wañukuy suyallachkanña runakunata imapas hinaña, yarqay hinaña. Chaynam chay wañukuy. Aw? Wañukuymantaq pima ayqirullanqa. Ni pipas, ni qampas, ñuqapas ayqisunchu wañukuymantaqa. Huk punchawcha chayamunqa, mana chay kunanllachu, paqarinllachu. Huk punchaw chayamunqa. Runaqa tukuqllami kanchik, ima runapas. Chaynataq Limamanta rimarispa aeropuerto Jorge Chávez nisqan chay cercanpi chaqa huk bus de transporte público ruparun. Kayqa chay Morawcha riki, kay Morawchaqa hasta llaqtaykamachusmi rin, no, nis Morawchata rikuran llaqtaykama riqta. May llaqta? Limapiya, mana Lima llaqtaypichu, sino que yachasqanchik hina llaqtachakuna kachkan hina Limapi riki. Kay Callao nisqanpi chay accidente pasakurun. Yaqa yaqa semana semana kay carrokuna rupan, aw? Chaynaqa chay sistema eléctrico nisqantachusmi revisachinaykichik, señores carroyuqkuna. Ama kayna ruparunanpaq, porque chayqa riki cortocircuito ninku, chaymi chayqa ima imamantam carro pegarunqa kikillamanta cortocircuito. Hasta pegaylla pegaruchun hinaspaqa riki lliwmi ratanakurun, carroqa rupan yaqa papelmanta cartonmanta ruwasqa hinaña. Chay choferta riki aparullanku comisariaman, pero anchaqa manaraqpas apachkaspan pawaychik pawaychik lluqsiychik carro rupachkan nispa pasajerokunata bajarachillanman kasqa. Y chay carro paqwayta ruparun esqueletuchallanña, tulluchallanña quedarullasqa. Chay fierronkunaya chayqa mana rupasqachu rika. Wakiqkunaqa paqwayta ruparun. Chayna chay accidente de tránsito wawqillaykuna panillaykuna. Sapa punchaw sapa patachay punchawpi hay huk noticia chayamuchkan willakuykuna kay accidente de tránsito nispa. Chaynataq kay San Borja nisqanpipas huk nina rawray karusqa Pentagonito nisqan lawpi. Chaypipas nina rawray karun. Chay pasakurqa kunan kay achikyay pachapi. Cuartel General del Ejército del Perú nisqanpi chay Pentagoni, famoso Pentagonito chaypi llapa runakunatapas chay terruku punchawkunapi wañuchirqaku. Chaypi karqa chay incendio forestal nisqa. Chay cuartel ukupi kachkan sachachakuna, qurachakuna, chaykunatas ruparunman kasqa. Chaymi nichkanku huk kaqnincha chaypi qupata kañanman kasqa. Chay ninku, huk kaqnincha qupata kañanman kasqa. Chayriki hayparun, pastuchakuna, qurachakuna karqa, sachakuna karqa, chay hayparun. Lliwña rupakuyta munallarqa rikaw, chay kachkan San Borja nisqanpi. Chaysi bomberokunata qayanku, bomberokuna pawarimun, astawanqa tañas chayamun, hinaspa antes amacharullanku. Porque sasachakuy karqa, nishu llakiy karqa, chay nina rawray purinqa hinaspaqa lliwchik wasikunaman hayparunqa nispanku mancharikurasqaku. Chay Pentagonito nisqan lawpi yachaqkunapas kay San Borja suyupi, Lima llaqtapi. Chayna wawqillaykuna pallaykuna chay vecinokuna riki masta mancharikurqaku pasaramunqapas ruparullawasunpas wak hawaypi hinaña hawaypi chay wasikuna haypawaspa lliw ruparun mantinta. Chaynapas pasaruwasun nispachik. Waqaychakuna, waqaychakuna kayna nina rawraykunamanta wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi. El juicio más esperado ninkutaq mistipi. Ancha anchas ñuqallapi suyarqani, yaqa lliwpi suyasqan riki aw kay juicio. Qallakuykun wawqichallay panichallay. Mana qallarinanta hinaña kunanpas suspendiytaraq munarqaku. Chay llapa abogadokuna kaynata malta ruwaramus, kayta malta qillqarusa, kaynampa chuqaya, kaynampa kaynampa kasqanraykum riki mana valinchu ni tukuytam rimanku. Mana chay huchankumantaq rimankupas, sino chay papelpi qillqasqamanta. Kaypim kay ariki fiscal fallarusqa escribiyta, chaynapi mana kay juicio valinchu. Chay papelpi qillqasqaman masta ocupakusqaku abogadokuna, wawqillaykuna, pallaykuna. Ari ña uyarichaykunimá pata patallantapas chay juiciota hinata abogadokuna defenden, mana defenden, manam chaytaq rurarqachu, Kikuqa inocente, mana chay rimayqa kanchu, sino chay expedientepi ima niq chay mas ocupakuqqa. ¿Ah? Chay expedientepi. Kaypim kaynan pacha nichkan, chaymi chayqa llulla. Kaypim kaynan pacha más por el contenido que por el hecho. Mistipi aw. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Chaqaya una unay parlakunku yaqa pusaq hora mallay mama tutapaymanta hasta tardeykuqkama. 48 tuqpisqa kachkanku, misti rimayninchik acusados o hay 48 acusados. 48ta runakunata tuqpichkanku chay caso lavado de caso cócteles, mana, claro, lavado de activos de caso cócteles chay involucrasqakuna. Pero Keiko imanintaq manam ima huchaypas kanchu. Pero hukninkunaq nichkanta ari hurqani nispa, nadie me ha dado. Chayna, hinam chayna llullakuypaq maqtachami kay politiconchikkuna kasqa riki, mama Keikomanta Fujimorismomanta qallaykuspa. Fujimori dice, roba pero hace obras, pues. Suwachakunmiki, suwa suwachan, pero ruwachkanmiki. Chayta llapa runa, ari allinmiki, rurachkanmiki, imanasunman hinay suwakuchun. Chaynata dejanchik chay runakunata ruwakunanta. ¿Ah? Chay rimay kakurqa paypa tiemponkunapi, chaymi puro corrupcionqa mirakurqa. Chay corrupción nisqanta chaywan riki allinpaq hapichinku. ¿Ah? Roba pero hace obras. Ruwachakuchkanmi hinami corrupcionpi kachkan. Pero ruwachkanmiki. Wawqillaykuna, pariykuna, suwakuyqa hasta taksallanpipas hatunpipas huchamiki. Y como kay mama Keiko llullallapi llullallapi kawsakun, mana yachakunñachu chiqap kay warmi kay pachapichu yachan icha huklaw mana runapa yachananpichu sapa. Chaykunata qhawariyta atinchikchu. Porque mana paywanchu yachanchik, mana kuskachu yachanchik. Claro, qillqasqakuna kachkanyá riki tukuy rikchaq, pero manaya igualchu. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, kay juicio ancha anchata lliw suyallarqanchik, qayna pasaq watakunamantaraq. Pasaq watakunamantaraq wawqichallay panichallay. Qaynawataraq qallaynan karqa chay suspenderachinku. Kunanpas suspendichiyta munarqaku. Aswanqa qallakuykunña wawqillaykuna, mana atirunkuchu suspendichiyta kay juiciota. Kay Keiko chay partidon dueño kasqanrayku, porque chay llapa comunistakuna riki qullqita churanku, ganasqan qullqita. 14,000 soles mensuales. Sueldon kakun mana ima rurasqallanmanta. Basta ser fujimorista y dueño de un partido político. 14,000 soles. Mana impuesto pagasqa. Pima mayma mana munallanmanchu kayna waqtapakuspalla kikichallan qullqi chayamunanta. Qampas ñuqapas. Aw, chayman costumbrado kaspamiki. Aw, paykuna chayllapi aguanakunku. Arí, chayllapim aguanakunku. Kay eleccionpi perderusqanmantapas nirqamiki aw hayla punchawkuna chay Domingo Pérez chay Velami huchayuq chay elección perderunaypaqpas. Claro, pues pay ganarunman karqa hinaspaqa rikaw chay inmunidad nisqanwanchik mana investigana kanman karqa, juicio puñukunman karqa palacioman lluqsinankama. Chaykamaqa riki mama fiscal Patricia Benavidesninwan lliwchik chinkarachinman karqa kay procesota. Antes wichichkanku allimanta. Ñama juicio manam suspendisqa, ñama juicio wawqillaykuna manam suspendisqañachu kuti kuticharispaqa. 8 horasnintin discutinku llapa abogado, llapa especial, llapa juez, tayta Vela, tayta Domingo Pérez, mana Velaqa chaypichu karqapas Domingo Pérez, chaypipas karqapas Domingollata rikurqani rimaqta. Rimanku riki aw. Mastaq rimanku chay qillqamanta, chay expediente nisqanmanta, nisqaypinapas. Wakiqkunataqa manam manam huchachu chay, manam huchallikurqachu, manam sonso kaypichiki nispa manata aceptanku astawanqa manam, manam, no hay nada, no hay indicios nisparaq. Pero astawanqa ñuqa kusisqa kachkani wawqichalay panichalay ña juicio qallaykunqaña. Chay juicio tukunan tukurunqa hinaptinqa ya sentenciasqa kanqa. Ima sentenciata chaskikunqapas prisión privativa o kachaykachinqachu es inocente nispa chino. Ya soy inocente nispachu rimaq. ¿No? Icha chaynachu kakullanqapas wawqichalay panchalay. Hinaptinqa manapas uchku wasipiqa tiyarunqachu. Kakuchkan 16 testigokunapas ninmi. Chaynaqa paqarinpas siguinqa, paqarinpas 9 de la mañana, chaypi isusiqa ya ñami juicio, ñami kunan ari nirunkuña. Paqarinqa proceso judicial ña qallakuykunqa. Pero ña kunan autoridadqa ña juicio mana suspendisqañachu, porque suspendiypaqmi suspendichkaraku hinaspami tukuyta rimakacharqaku rikaw. Incluso kachkanraq mas rimaykuna. Huknin chaypi llamkaq juez o fiscal nichkanku chaypas huchasapasá. Atin chayta hurqusunchik chaynapi chay anulasqa kanqa kay juicio tukuytama nichkan publicasqa tukuy chaykuna. Maqtacham kasqa kay juicio. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna juicio ancha ancha suyakusqanchik ña qallakuykunña caso de cócteles de Keiko Fujimori. Fujimoristaqa piñasqa chik uyarimullawachkankichik. Ni uyarimuwankichik, chayqa rimakun apakaykusun nispa apakaruwankichik. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chay juiciopitaq riki tayta Mark Vito mama Keikopa punta qusan nisunchik yarikaw. Punta qusan chayaykaramusqa chay juicioman porque paypis qayachisqa karqa rikaw, paypis procesasqam kachkan. Sipasninwan amiganwan ninchik mistimaypi ñuqanchik chuqun chaykaram hinaspas chaypi muchanachakunkuraq astawan Keikopaq ladonpi riki muchaqa muchanakunkuraq rikaw. Lo que te perdiste Keiko nisparaq. Paymi kasqa riki Sofía Chirinos, sipaschalla, warmachalla, 21 añitos, ¿ah? No, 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 21 añitos, no, no, más charaq, ¿no? 26 añitos, algo así, no más tiene. Sipaschalla. Mark Vito haykañataq, ah, riki puqusqa runañamiki. Chaymi rimay kan, kachkarqa kay kaypi. ¿No? Si Mark Vito está feliz sin Keiko, Perú sería mucho más feliz, nispa. Chayna. ¿No? Rimaykunapas. Wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kunan chayta maskaykullasunchik. Si Mark Vito kanchu, maypi chay publicasqa kachkan. Ah, parejanwan, ah, musuq waynachanwan. Chayaykamun riki juicioman. Ah, Keikotapas munachisparaq, Keikomi sapallan kachkan, pero ninkutaq payqa riki chay Joaquín Ramírez paypa waynanmi ninkutaqmiki. Wakiqkuna rikaw, riqsiqninkuna. Chaynachu kakun imaynaya kanpas hasta wawanpas. Manam Mark Vitopachu chay Ramírezpam ninkutaq. ¿Ah? Mark Vito feliz sin su ah, sin Keiko, Mark Vito feliz sin Keiko. Ah, chayna wawqichallaykuna, panichallaykuna. Ah, kaypas kaypas lluqsirun kay rimaypas wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa Mark Vito ganan yaqa casi 16,000 soles chaynatas ganan como influencer. Mallay mama influencer kaypas riki qullqita apakamun rikaw como pay riqsisqa influencer. ¿Ah? Más sueldo. Sueldo sapa. Ahí está Mark Vito feliz con su novia. Kayta churaykamusun ya, kaypi kachkan más más más. Ay, mamallay mama kay kaynata, a ver dónde está nuestras fotitos. Ahora sí, con alguien churaykamus fotochata. Ahí está, ¿ves? Manachu rikukunchu? Ah, icha halayarqa. Waynachanwan kusisqa Mark Vito. Kusisqa, soy feliz sin Keiko nisparqa. Keikoqa riki manam riki hasta qusantapas allintachu uywan. Chayna y hasta Perú llaqtanchiktaqa astawanchik imatapas rurarullanqa, rurarullawasun. Peor que madrastra. Ah, ahí está pues Marquesito. Ahí está pues chay cierto muchanakusqaku ahí está. Muchachaykuchkan ya, ya parecemos periodismo de imanikunchay de show ninkuchu. Chaynaña rikurikurunchik mallayman pampachaykullawaychik ya. Kunallan kay huknin fotochatapas churaykamuswan waqay periodistakuna ñawpaqninta pues. Ah, chay kunan rin chay juicioman hinaspa chaqay hasta muchanakuspa pues. A las pruebas me remito ninchikchu. Mistipi qichwachapiqa imanaswantaq. Mistipi mas rimaykuna miskin wakiqkuna o. Huknin rimay ima ninmi? Este, no sé, ima rimaykunach kanpas, wakqa rimaykunata qunqarullanchik. Ahí está, aquí está un meme. Kaypi ima nichkantaq chaytawan churaykamusunchik. Kaypi nin, a ver, justo kaymantam rimachkarani, kayman publicaykaramunku. Tusuchkanmi kayqa, pero fotollataq hurquykamuni. Kaypi ima nintaq? Mira, a quién les encontré. Si Mark Vito es feliz sin Keiko, imagínate, el Perú sería, ¿cómo dime? Imagínense, feliz sería el Perú sin Keiko, sin fujimoristas. Feliz sería. ¿No? Pero kay mama Keiko miki kay llapa mana kaychachus más claro chaqa kayqa kay hukchanqa tumpa upa upachachus foto. Ahí está, esto mejor ponemos. Wakiq rabiachkankichikña chaykunata churamun nispa. Vamos a hacer esta noche sensacionalistas pe. Ay, kaypi más claro y claro kachkan. Si Marvito es feliz, así de feliz sin Keiko, imagínate el Perú. Igualito. ¿Ah? Ahí está pues Vito de influencers. Paypis chay influencer ña haykataq influencerkuna kakunku. Bueno, huk musuq trabajo rika, influencer kay rikurirqa. Ahí está Mark Vito de influencers. Ari, achkam kan influencerkuna llaqtanchikkunapipas, chayllapi videochakunata ruraspanku chay redes sociales churanku, chayllaman ganakunku, está pues, está bien, es una forma de trabajo. Chayna wawqichalay panchalay puntataqa riki. Apanakuqku riki. Hasta ayunarqaraq Keikorayku riki. Chay ayunasqan imamantaq churarun a ver. Rakinakuy. Hasta chayna punkunpiraqmi kaw. Chay cárcel punkupiraqmi Vitullaqa riki ayunarqa Keikorayku. Kunanchik ayunachkan. Bien, wawqichalay panichalay mas rimari mas rimari kaypas kusirichiwachik kunanqa kusi willakuykuna mana rabianapaq hinachu willakuykuna kusirinapaq hina. Keiko ña proceso judicialpiña juiciopiña kachkan. Entonces suyananchik sentencia, pero haykapiraqa chay sentencia kakunqa chay kakunqa riki hayka wataya, hayka killaya, chaypas durakunllanmiki. Kunantaq riki wawqillaykuna panillaykuna Poder Judicial niykurun tayta Aldo Vázquez y mama Inés Tellon kutiykunan Junta Nacional Justicia nisqanman. Iskay willakuykuna chaykaramun ancha kusirikunanchikpaq. Kaypi nin Poder Judicial chay Congresopa rurasqanqa manam valinchu. Manam Congresoqa Constitucionpa hawanpichu. Chaymi kay Constitución tikrapayachkanku rikaw, chayna ama hawanpi kanankupaq. Kay magistrados mama Inés Tello y Aldo Vázquez que presentakurqa Poder Judicial demanda de amparo. Fundado la demanda del señor Antonio Humberto de la Haya Barrantes, Aldo Alejandro Vázquez Ríos, Luz Inés Tello de Ñeco, Imelda Julia Tamián Pinto, María Amabelita Zavala Valladares y Guillermo Santiago Tumbele Villarán. Chunka, chunka, pachak, chunka hukniyuq folios. Folios ninanqa achka chayna hojaskunaya, chayna papelkunaya. Chaypi nichkan riki kutiykunanmi. Kaypi nichkan ordenamos reponer a doña Luz Inés Tello de Ñeco y a don Aldo Alejandro Vázquez Ríos a sus cargos como miembros titulares de la Junta Nacional de Justicia nispan chayta churaykamunku. Ordenamos reponer nisqa tenga paqarinmanta kutiykunanku yapa kay Ministerio Aldo Vázquez Junta Nacional de Justicia natinqa completoña. Hinaptinqa kunanqa ya nombranmankuña Jurado Nacional de Elecciones a ONPE, a ONPE pim suyachkan riki musuq akllanankuta. Fujimorismo riki listochallani kachkarqa riki ONPEman runanku churaykunankupaq kunanqa atinnakuchu churayta. Guerra judicialña kunanqa llakuykun manaña llaqtallañachu churanakuchkanku kay lawninta wak lawninta justicieros contra los corruptos fujimoristas. A ver, chaymanta imatawantaq niwanchik, a ver, observa nichkan kaypi, observa. Poder Judicial niykuruniki chay nulidad constitucional anulachkan kay amparowanqa chay Congresopa aprobasqanta kay Aldo Vázquez Inistello manachu paykunata Congresoman pusaruspanku chaypi qarqurqaku, llapachanta qayachirqa hinaspa chaypi qarqurqaku. Anchaytam kay Poder Judicial anulachkan. Chayta ruwarqa Subcomisión de Acusaciones Constitucionales. Chaytaraq Comisión Permanente aprobaykullarqa. Congresos chayta kaynanpapim kay rurasqankumantam qarquchkaniku ninman kasqa. Astawanqa manas chaynanpatachu nisqaku, porque chay ninanmi mistirimaypi el Congreso debió tipificar la infracción constitucional para sentenciar, o sea, chay Junta Nacionalmanta qarqunan, Junta Nacional Justicia nisqamanta qarqunankupaq ninan karqa, kaymi motivo, kaynapim señor Aldo y mama Enes qarquchkaykiku como congresistas Junta Nacionalpi kasqaykichikmanta nispas ninan kasqa, pero manas chayta churasqakuchu. Chayna wawqillaykuna pallaykuna, entonces kusirikao. Chaqay Patricia Benavides wichirullan. Haykapi wichillanqa kay mama Balearte tayta Matarola. Wichinqakuma haykapipas. Justicia divina tarda pero no olvida ninkuma. Chaymanta ima nichkantaq kaypi chay Poder Judicial wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi nichkan, ¿por qué el Congreso decidió inhabilitar a los magistrados? Kay marzo killapi miki hina kay watapi 67 votowan 23ñataq mana rikaw ama nirqaku y kimsañataq votachunkupas amapas nispa nirqaku, chaypi chay Congreso riki qarqururqa Inistellota y chaynataq riki Aldo Vázquezta. Chay cargonkumanta como miembro titular Junta Nacional Justicia nisqanmanta. Inistellota riki wataykin pasarunña nispa. Pero kaypi nichkan mana constitucionpi qillqasqataqa manam pipas maypas kaynan waktan ninmanchu nin. Hinaspataq kay artículo 109 la ley orgánica nisqan kayna kay Junta Nacional Justiciapa chay leyninpi nin riki chay wataq watayuqqa manañam, o sea 85 años chay watayuq manañam akllasqa kanmanñachu nispa rikaw. Pero puntachantaraq akllarichikuspaqa tukunankamaya kanan rikaw, mana jubilakuyta munanchu wakinñataq nin rikaw. Ñami quedanim haypaspaqa pipas maypas jubilaciontaña mañakunchik, claro pues wakiqkunaqa riki ocioso runakuna cumpliruspaqa ya samakusaña ahora mi jubilación. Aw. Kaypi nichkan riki Junta Nacional Justiciapi umallinapaqqa 45 watayuqsi kanayki chaymanta hanayman. Y chaynallataq 75 watankamalla. Kunan mama Inés Telloq kachkan 78 watanpiña, hayninpa. Kunanqa 79 watanpiña kanqapas. Kunan watawan kay septiembre killawanqa. Qayna wataraq cumpliykullarqa rikaw. Y chaynataq chay mana allin votasqankumantapas mana allintam votarurqaku chay comisión permanente, chay comisión especial chaykunapi mana allintachu votaykurqaku, mana terminonpichu nispakuna chaytapas nichkan. Hinaptinqa malas noticias pal fujimorismo nisunchikña mistichaykuspa. Llaki fujimoristakunapaq. Qurqururqaku, kutiykachinku. Kaqlla qurqurun congreso kunan kaqlla kutiykachinku, hinaptinqa kaqlla qurqunankupaq seguramente tribunalkama rinqa. Imapiya kay tukurunqa, pero paqarinmanta kutiykunanku hinaspa riki ya llamkayman churakunanku. Akllachaykuychikyá musuq presidente de o este Oficina Nacional de Procesos Electorales nisqanchik ONPP umatayá chay chay faltachkan. Mana pleno kaptinmi mana akllachkarqakuchu riki. Y chay punta kaqtañataq riki qariarullankuña riki aw. Fujimori suyachkarqa riki aw runanta mayqinta churachaykus nispa. Ya seguramente sutinchasqaña karqa paykuna riki suyachkarqaku. Ama kay proceso qispirunanta tinqa riki manamiki kanchu miembrokuna ya. Akllachaykuchun congresoñay anchaypimi paykuna preparakuchkarqaku riki aw congreso akllanankupaq. Ya, perderunku wawqillaykuna panikuna. Perdichkanku, perdichkanku justiciaqa kachkasqam riki aw. Justiciaqa kachkasqam riki. Mana chiki imayna imam kaqchu ni mana imaynachu imam kaqchu. Pero kayqa atiypi peleakuchkanku riki aw chaypa sutin riki guerra política ninku aw. Chayñataq chaynallataq kay congreso, bueno kayqa huk willakuyña wawqillaykuna panillaykuna. Atipanakuytaq kachkan chay Diviac nisqanmantapas, chay Diviac riki investigachkan politicokunata, congresistakunata, mama Boluarteta, Nicanorta riki turinta. Ama investigananpaq llapa chay investigadorkunata chinkachiyta munachkanku. As kunan nichkanña riki chay Diviactam chinkachinanña. Chay Fujimoristakunaqa llapachan piensan riki chaynata. Imapaq Fujimori Keiko ganaron o Alberto Fujimori ganaron hinaptinqa paykunapa siminpiya mana riki gananqakuchu chiqaptapuniqa. Paykunapa siminpi ganaron hinaptinqa nisqankuman hina ganaron hinaptinqa manaña kanqañachu Diviac investigaqnin, manaña kanqañachu. Chaytam paykuna riki preparachkanku ñanta. Paqwayta kay Estado peruano nisqan chay llapa institucionninchikkunata paqwayta saqtaparun, saruparun, chinkarachinqaku hinaspa sutillanña kanqa, chayman runankunata churaykarinqaku hinaspaqa munasqankuta rurakunqaku, mana pipas investiganin kanqachu. Chaymanmi paykuna haykuwachkanchik. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, kay rabiakunata dejaykusunchik, iskay kusiy kachkan riki. Aw, Keiko Fujimori ña juiciopiña kachkan. Y miembros de Junta Nacional Justicia kutiykunqa. Kay congresista Rospigliosi rimasqanqa ya manañam kunkanchikmanpas chayanñachu. Astawanqa rimarisunchik wakiq rimaykunamantaña, wawqichallay, panichallay, wakiq rimaykunamantaña. Bien, kay chankay nisqanmanta rimarisunchik, chankay. Mana chay chankaymantachu, sino que kay llaqta chankaymantaya. Limapimiki Huacuaralpi riki lamar qucha patanpi kachkan llaqta Chancay sutiyuq chaypimiki rurachkanku riki hatu hatun mega proyecto nisqanta riki aw mega proyecto mana riki proyectollachu sino mega un mana hiper proyectopaschu kan kanraqmi hiper proyectokunapas chay megamantapas mas hatun suraq chay mega proyectota ruwachkan machullay machuta riki ruwachkanku chayman kaqaya chaykaramunña machullay machu warkunakuna chay warkunakuna ninchik grúas chay qayninpa chayamusqanqa taksachalla taksachalla kachkaspapas runawan tupuykuptikiqa runaqa uchuychalla uchuychalla wawqillakuna pallaykuna pero ichaqa imatataq kay máquina rurachkan mallay mama ichaqa chay qayninpa chayachimusqankumantapas kay gruakunaqa machullay machu kaqayka huknin uchuychalla yaqa uña warmachan hina ni chawpipim chawpiman chayanchu chawpichi kanman kay chawpiman una cuarta parte nisunchik chayna chay gruakuna kasqa pero kunanqa chay especial chay buquemanta bajachiq buqueman qispichiq chay wawqichallay panchallay machullay machu kasqa 97 metros de altura yaqa pachak metros alturayuq maquinakuna riki bajachinqa carganqa mana runachu qipinqaqa mana kunanqa riki chay puertokunaqa totalmente modernizado runaqa riki qhawaqllanñam chay supervisor mana ni controlapas sino qhawaqllan allin funcionas mana allin funcionas qhawaqllanñam astawanqa chay maquinakunallañam qipinqa bajachinqa allichanqa pampam chaykamuptinpas chay maquinakunallañam ordenchanpi churanqa llapa chay machullay machu container nisqankunata chaysi kunanqa riki iskay machu machu chayakaykamun chayakaykamun iskay pero manas iskayllachu chayamunqaqa 27ninsi a ver kayta menoshaykarisunchik hasta buquepas imaynatay wak machullay machuta apamurqa lamar quchanta kaqay kaypi kachkan rikusunchik kayta kaypi kachkan buque. Ah, tenemos otra fotito creo huk fotopas kachkan ahí está mayqinta más clarocha kaychu huk kaycha más clarochaqa kaywan quedakusunchik kay foto kay chaqay chay qayninpi chayachimusqankunaqa kay taksachalla pero kay taksachallata qhawachkanchik fotopi pero ladonman asuykusqa kaykunapas machullay machu yaqa tawa pichqa edificio sayaysi kaykuna kakun nichkanmi y kay hukninqa pachak metros wawqillaykuna pallaykuna altollay alto huk cuadra altura a ver kay parqueman riruy hinaspayki esquinapi sayaykuy hinaspa uray esquinata qhaway anchayna altura altoman sayarachiy a ver pensamientollaykipi mana atirunkichu ima imapas chayna sayasuq kani ni postepas ni kaspipas imapas sayarunqachu pero wak gruakunaqa chayna ruwasqa hina ruwasqachaña hamuchkan churaykuna llamkanallan llamkay llamkanallanpaqña kunan kachkan mister imayo ninchik chay hay mucha expectativa ninchik kunan kachkan kay puertowan ancha hawapayrika mana chaynaq kanchu kay Sudamérica nisqanpiqa nichkankumiki chaymiki ima chayamuqtapas qhawachkanku hasta ariykunankukama chaymanta punta kaq hatun buque chaykamunallankamam chaykama chaymanta costumbrasun runa hinaspa ni yuyasunpasñachu kaymanta rimaytaqa eso siqa chay comercio nisqan mirakunqa rika waqay wak puerto kay kay kachkarqa kaychata qhawarisunchik kay kay fotochata chayta justo yuyariruni kayta churaykusunchik hananman kay buque kachkan machullay machu buque chay puerto nanpi rikaw ladonpi ya wapi kachkan carrokuna autokuna imakunachik kachkanpas kachkan containerpas uchuycha uchuycha yaq taksa caja chayna. Escalerayki kachkan riki chay manachun galleta cajacha uchuycha o galleta sobrecha nisunchik. Yaqa chayna chaylla kachkan tupachisqaqa, pero chayta tupachinki hatun karaypi machullay, machulla chay containerniyqa riki. Containerniypa ukunmanqa avionpas yaykunmi, carrokunapas yaykunqa, yaqa chunkachus yaykun. Ah, chayna wawqillaykuna paykuna machullay machu gruakuna riki chay chiki rato cargaykun rato bajaykachin cargakunaqa uf. Kay law wak law puririkunqa riki kay lamar qucha patan chay Chancay nisqan chay puerto ruwachikuchkan machullay machu. Runachakunaqa ni rikukunñachu ni sisi ni sisi sayallapas chiya sayallapas rikukunchu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kaymanta masta rimarichkasunchik porque kay arinankukamaraq chaymanta ariykuptinku chay primer hatun hatun buque chayakaykamunqa chaypim chay willakuy tukunqa riki. Chaymantaqa tantos buquesmi chayakaykamurqa nispaña watan watanllaña willakusunchik. Chayñataq riki kay Ayacucho suyunchik justo kay Chancayrik funcionananña kay llapa productonchikkuna huk lawman apachinapaq. Ayacucho es tercer región productora de quinoa. Chaynata nimuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Gerente de agroexportación de ADEX. Paykuna riki rantikuchkanku huk lawman riki kay quinoanchikta riki apachichkanku. Tercera región exportadora. Primer lugar chusmi kachkan Puno, chay quinoa ruruchiypiqa Ayacucho tercer lugar nitan. Allinmi riki kay puertopas qispichkanñam chay quinoakunata taruykunata tarpusunchik achitakunata. Chayta riki taqiykus mandasunchik extranjerokunaman. Quinoa mikunanku extranjerollamanña quinoanchik rikunqa, ñuqanchik mikusunñachu. Chaypas kan. Paltapas mana puntata rantikuptinkuqa machullay machu paltakuna munayllapaqña mercadokunap kaq. Chay exportación yacharuptinkuqa chusullanña paltapas. Chaynata niwanchik gerente de agroexportación de Asociación Exportadores ADEX Claudia Solano paypas Ayacuchom allinta llamkachkan quinoa ruruchiypi puntatam riki llamkaykullachkan Puno qatinta qatiqnintañataqmi Cusco y qatiq champiñataqmi Ayacucho quinoa orgánica nisqanta tarpuchkanku mana abonoyuqta mana papa chakrapichu sino musuq chakrachapi chayraq arisqa chakrachapi. Aw chaymi chay quinoa orgánica kunan chaymi rantikunapaq papas orgánicas chaykunapas negociom kanqa riki hamuq watakunapiqa. Solo faltachkan chay mercado nisqan riki aw. Chaynaqa kachkansi riki centro de convención nisqan kay 25 a 26 de junio ña pasarunña. Ex convenciones Campo Ferial Canán. Chaypichi karqa riki aw pasaronña 25 26 de junio qayninpa punchaw. Chaypichik parlarirqaku, chaypichik qawarirqaku imaynakuna haykaynakuna rurasqankuta, pero kusichiwan wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay llamkaqmiki kachkasqanchikqa kinuwakunata ruruchisqasqanchik yaw, tarpusunchik imakunatapas amaya samachunchu chakrallanchikkuna. Ruruchisunchik, yakullaya faltan, pero kinuwaqa riki temporario riki, pero wakiq tarpuykunapaq yakuya necesitakun riki, yaku kanmanqa hinaptinqa lliwcha ruruchichkaswanchik imatañapas. Ma rimari wawqichalay panichalay, ma rimari kay programallanchikpi. Chaynañataq a ver kay willakuy chayqa, ah kay llaki willakuypas kachkantaq iskaparwachkasqaña. Hayninpa pasaq punchawta riki wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Juan Escalante Conde 22 watayuq chinkarullanman kasqa. Paysi riki Centro Poblado de Chacolla distrito Chuschi llaqtayuq. Payta riki ayllukuna maskachkarqaku hasta rumikunatapas tiqpa tiqparispa uchkukunatapas kicha kicharisparaq. Kunanqa chaqay tariykullanku wawqillaykuna pallaykuna chunniqpi wañusqata ayallantaña. Chaysi riki kunanqa tapukuchkanku piraq mayraq wañurachinman karqa otaq imaynanpi hayna kaynanpiraq wañukullanman karqa y chay tarisqankupi tarikullanman karqa. Esa es materia de investigación ninku rikaw. Taqwichakunapaq wawqillaykuna panikuna, taqwichakunapaq. Llumpay kusi riki ayllukunapaq manaña preocupakunqakuñachu maskaypi, maypiraq, chaypiraq, kay kaypichu, wakwaypichu, icharaq kawsachkanraqpas, ichapas sufrichkanraqpas, tukuy riki umaman chayamun riki aw. Pero kunanqa ña riki samaykullanqakuña maskayninkumanta, astawanqa vilakuykuspachik pampaykullanqaku ima ruray hina ruraykunaman hina. Qunqarunqakuña, pero ichaqa policiakunachiki taqwichakunqaku hinaspa chiqapchanqaku imaynanpi haykaynanpi tayta Juan Escalante Conde wañukusqantapas. Astawanqa chaykunataqa manañapas uyarisunñachu, pero ayllukunamanqa siempre willanqaku yarikao. Kaynapi waknapi wañukullasqa nispa. Llakiypaq wawqillaykuna ayllukunapaq tukuy puntariqpiqa y kay warmapa tayta mamanpaq, porque warmachallaraqmi que 22 añitos, challaraq chayraq ñantapas purichaykullachkarqa 30 wata imayuq kaptin ya chayqa riki puqusqa allin sayapakusqa runañam niswanpas rikaw. Mari mari wawqichallay panichallay mari mari kay programallanchikpi chaynataq riki fertilizante kaytaqa kunantaqa chaqrurunchikchu produccionmanta rimachkarqanchik. Nirqaku ima runakuna kayna kanku llapa chay político mana munarqakuchu kay Bayobar nisqanpi chay fertilizantes chaykuna ruranankuta. Manam gas suficientechu, gasmi tukurunqa, manam petróleo suficientechu, kayna wakna, wakna kayna nispa Castillopa tiemponpi aw. Kunanqa ima nichkankuñataq? Perú será gigante en producción de fertilizantes. Astawan kay megapuerto Chancay nisqanwanqa chaynata lluqsikunqa. Perú se va a convertir en productor de fertilizantes de fosfatos. Chaynata nichkanku wawqillaykuna, chaysi wakiqkuna riki kusisqaña kachkanku kay Perú suyunchik astawanqa riki tarpuqkuna. Fertilizantes kapuwasunchik tumpa barato kanqa, chay fertilizantes huklawan rantikunqaku, hinaptinqa vecinokunapas beneficiakunqa, va a ser primer producto kay Perú suyunchikta qhawachkanku aw, kunanqa empresakunata kichayta munachkanku. Tukuy rikchaq kaqkunata kunan nichkanku hasta buquekunatapas kay Callaopi o Limapi kay costan lawpi fabricanqakuñas buquekunata, machullay machu buquekunata. Kunan fertilizantestapas ruwanqakuñas. Imaynanpitaq chaykuna kachkan manataq puntataq kaynakunaq karqachu. Kaypi rimay karqa riki, Perúta ya industrializasunchik. Chaymanta rima, no, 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 el Perú no está hecho para ser industrializado, está hecho para ser ima niqku. Ñuqa achka nakunan politicokunawan hinaspa kayna ingenieros mineros utaq kay minería nisqanman costumbrasqakuna niqku. El Perú es un país minero solamente, primer ima ninmi materia prima, chay chay sutin. Materia prima rantikuqllam ñuqanchik kanchik, ñuqanchik atiswanchu rurayta imatapas ni awqatapas nispam rimaqku. Pero kunanqa chay boom de la industrialización del Perú hamukuchkan. Fertilizante ruray, barcokuna ruray, Chancayman machullay machu buquekuna chayakamunqa, comercio mirakunqa, trenkuna ruray, musuq carreterakuna ruray, chaymi kay Vía Los Libertadores, chaymantapas rimasunchik, kay Vía Los Libertadores pues, rurana musuqta riki aw. Un fin proyectokuna hamukuchkan. Imaynanpitaq? Manataq puntataq chaykunaqa karqachu. Kay gobierno manam chay gobierno kan, sino queqa Europapim wawqillaykuna pallaykuna guerra riki mismirikuchkan chayta yachananchik. Hinaptinmi chaypi llapa empresario mana riki qullqinkuta perderuyta munachkankuchu, manaña Europapi inversión kanñachu. Wak Europamanta ayqikamuchkanku hinaspamiki kay Perú suyu, Ecuador llapa llaqtakunata qhawachkanku. Bolivia fabricachkanña celularkunata, carros eléctricos, batería de litio. Boliviapas mirakunqa chay industrialización nisqanta nichkanku, ah. Boliviapas mirakunqa chay chay partipi. Mientras kay Perúñataq kay fertilizantes, chayñataq chay economía nisqan chay, comercio nisqan chaykunas kay Perú suyupaqñataq kunanqa fertilizantes rurayña, hamukuchkan ka buquekuna ruray, porque wak Europapi chay guerra mismiriy munasqanrayku. Pero en realidad sumaq qhawarisqaqa Europapiqa ña Europapiqa ña guerra kachkanña chay Ucrania nisqanpi. Chaysi riki qunqayta mira imarunqapas, hinaptinqa riki llapa chay empresariokunata lliw dueño y todota riki bombardeaykunqaku, hinaptinqa riki oh, manaña negocio kanqañachu. Hinata paykuna nichkan mejor ya Perupi o Boliviapi maykunapis lliw Latinoamérica nisqanpi lliw invertiramusunchik, chaypi qullqinchik hinalla ganakunqa riki, qullqinchik hinalla llamkakunqa. Así que hay que hacer paykuna leyninman hina asociación público privado ninku chayna empresakuna ruraykapusunchik. Pero ñuqamantaqa allinmi wawqillaykuna pallaykuna imayna haykayna kaptinpas, porque chay empresakunataqa qipikuspachu apakunqaku, allin rurachunku. Imatañapas rurachunku, industrializachunku, chayta ñuqa nirqani siempre. Chay quri qullqikuna llapa minerales nisqankuna chayta industrializu, chay procesamiento nisqanta rurachunku. Tin chayqa riki chaypiqa llamkay kanqaña, hinaptinqa chayqa chay valor agregado ninku chayniyuqña lluqsinqa, hinaptinqa chaykunapiqa más negocio, más qullqi wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa somos exportados puro materia prima, chayllapaqmi kay Perú suyuqa servikun nispa wakiq politicokuna rimaqta uyariq kani. Wakiq mana politicokunallatachu, sino chayna incluso llaqta runakuna, ingenieros, proyectistas, chayna rimaqku, el Perú es un país tercer mundista, solamente exportador materia prima chayllam kay Perú llaqta, manam nunca kanqachu país industrial ñuqañataq nini. Imaynanpi? Industrializana chay productokuna chayman qamkuna como profesionales churakuychik nispa niq kaptiy mana munallaqkuchu, pero ñuqa anchata kusirichiwan kachkan hasta redes sociales qawanchik hinaptin rikaw hasta kay norte lawpi Estados Unidos fabricananqañas mana fabricanqachu sino queqa churamunqa riki kay cohete a la luna nisqanta cohetekuna chay altoman pawaqta chayta fabricanqakuña estadounidenses con gobierno peruano chay conveniota chay empresakuna ruraykuspa chaypis kanqaña. Chaymanqa achka proyectokuna tren Tayta Castillo nirqa rika tren Inca desde Cajamarca hasta Puno chaypas qispinanmi rika kunanqa nichkan riki Brasil waka costamanta hasta waka kay kay Cordillera de los Andes nisqanta chimpachispa altuntapas ukuntapas tuquspapas chimpachina kanqa hinaptin wak brasilinokuna chayninta llapa productonta kay megapuerto Chancayman hurqumunankupaq y chaymantañataq riki Chinaman o wak huklaw llaqtakunaman chay machullay machu buquekunapi chay Chancaymanta ripunanpaq. Kay Perú suyuchusmi allinman richkanchik. Pero chayqa nichkan imaynanpi, porque chayqa Europapi chay guerra mismirisqanwanmi paykuna qullqinkuta kaylawman ayqichimuchkanku. Ah, son multimillonarios, pero ima empresatapas imatapas ruraykullanmanku. Imatapas wak chinokuna rurachkan chayqa machu machu megapuerto Chancay nisqanta. Kunan huktapas puertota ruranqaku, chay Corio nisqanpi. Chayman huk puertotapas ruranqaku. Yaqa tawa pichqa puertokuna ruraypaq kachkan, iskaylla chay machu megapuertos nisqan, hasta Chancaymantas mas hatun rutaraq chay Coriota ruranqaku, Arequipapi nichkanku. Chayman wakiqkunapas kakuchkantaq, aeropuertokunatapas chaqaya rurachkankuña, aeropuerto internacional de Cusco, Chinchero nisqanta, falta aeropuerto internacional Ayacucho, chaypas falta nuestros amigos empresarios ayacuchanos, mana kanchu. Allin qullqisapakunaqa mana kanchu. Kay aeropuertonchiktam huk lawman aparuna alto urqu lawkunaman chay machulla machu avionkuna tiyamunanpaq. Kunan uchuychallam avionchanchik riki tiyamunanpaq kay aeropuertonchikpas uchuychallam aeropuertonchik avionkuna tiyamunanpaq niymancha. Tikranpatatan rimachkanipas. Kusirichiwan wawqillaykuna pallaykuna kaynakuna kaptin, desde Castillo yaykurusqanmantam kayna rimaykuna qallakuykun proyectokuna. ¿no? Desde Castillo yaykusqanmanta, porque puntataqa manam kayna rimaykuna kaqchu. Kunanqa Perú en proceso de industrialización. Kunan ojalá riki mama Boluarte imayna haykayna kaspapas riki chinokunawan parlaykus aparamu aparachimunman chinokunata autorizaykunman. Fábrica de autos, fábrica de celulares, fábrica de televisores, fábrica, ima fabricakunatapas kichanankupaq riki. Chay fabricakuna kaptinqa riki chaypi riki ñuqanchikkunapas aunque paykuna llamkanqaku, pero aunque sea lustraq zapatos lustraqllampas masiawñaqa zapato lustraqpas, pero kaswanchik imayna manaqa trabajo es trabajo, pues imallapas aunque sea chay fabricankuna pichaqllapas riki, aunque kunanqa llapa chay modernidad nisqanwan robotkunallataña robotkunallatañataqma churachkanku. Viene también la robotización, kay megapuerto Chancay nisqanpipas asllas llamkapakunqa, pero mana aslla nispaq aschallachu riki, achka achkachataqya. Pero ichaqa mayor partes kachkanqa riki puro ima nichkanku, puro equipo de tecnología de última generación. Manas kay megapuerto Chancay hinaqa huk puertokunaqa kanchu. Kunan kay megapuerto Chancay funcionanqa con la última tecnología, chaywan funcionanqa. Y chaynata riki kay producción de fertilizantes Bayóvar, fosfato ruwaran, chay último tecnologiawan funcionanqa. Y wakiqkunapas rikaw. Allin wawqillaykuna pallaykuna allinmi kay willakuy rikaw, pero ichaqa kay Vía Los Libertadores chaywan tukusunchu wawqillaykuna pallaykuna kay Vía Los Libertadores llakichiwachkan. Tuqullañam kay Vía Los Libertadores, kay Vía Los Libertadortapas cambianamiki, porque kayninta yunkaman richkanku rikaw. Kay yunkaman, yunkamanta apachkanku. Aw, kayninta pasanku Cuscoman, kay Vía Los Libertadores ruwana iskay kay lawman wak lawman puriqta tawa ñanchataña rurana. Manaña kay chullachallatañachu. Chaymi rurana wawqillaykuna, chaytam qallarichina. Ñuqalla rimachkani chaynataq wakiqa nichkanku solamente hay que cambiar capa asfáltica, capa asfáltica, chayllam proyectonku wakiqkuna ñuqa nichkani autopistatañam kay Vía Los Libertadorestaqa rurana, doble vía. Chaynapi ama kay llumpay accidentekuna kananpaq, chaynapi chay musuq vías modernos rikaw, como chay moderna carretera central chaynañam kanan. Aunque mana lliwchapi kaspapas partes por partes, ne campo kasqanpi doble vía wakiq lawchakunapiqa aunque sea allimanta pasanachakunapas kachunyá huk viallapas llaqta ukupiqa. Mas campuchankunapiqa doble vía, puro doble vía kakuchun. Hinaptinqa machulla machu carrokunapas chay camionkuna chay minerokunapas purichakunqa, riki gustunman riki. Kay minerokunam perderachipuwanchik kay Vía Los Libertadores riki, paqway pinqaypaq wawqillaykuna kay Vía Los Libertadores pinqaypaq. Ari kay winchuman rinataqa parti partita parchaparunkuchá llumpay rimasqa kasqanrayku ñuqallaypas rimallani kutiris kutirispa wakiqkunapas rimallanku. Pero wak Lircay, wak este waklawkunaman, Rumichaca waklawkunaman qipakunaman, uf. Carreterachu imach kakunpas wawqillaykuna palaykuna. Paqway. Chaysi llapa Asociación de Transportistas nichkanku 72 horas de paro. Chaynatas paykuna nichkan mañakuchkankuña wawqillaykuna palaykuna. Haykapi kanqa nichkanriki a 10 días de plazo, chunka punchaw kachkan plazo. Hinaptinsi qayna punchaw tukun chay plazo. Y mana imapas kanchu. Hinaptinsi ña preparakuchkankuña mana kanqachu purinapaq kay Vía Los Libertadores. Pay transportistakuna parota ruraspaqa rurankutaqmi kaw. Carronkuta chakaykunqaku chay hatun camionninkuta kaylapi waklapi chayllapaq. Mientras runataqa riki hasta policiakunapas gas lacrimógenowan qarqusparaqmi hatun carrotaqa imayna tanqarunqaku. Pipataq kay carron, vamos a retirar nispa. Carrotaqa chakaykarin machulla machu trailerkunata chayllapaq. Kay Vía Los Libertadores paqway kachkan chaysi parota riki ruranqaku haykapi. Kaykunamanta rimana kachkanqa 9, 10 y 11 de julio, wawqillaykuna palaykuna, 9, 10 y 11 de julio. Chaypaqsi preparakuchkanku paro ruwanankupaq, pero ichaqa hasta chay punchaw chayamunankama kachkansi riki. punchaw parlarinankupaq. Imataya autoridadkuna nin kay Provías Nacional nichkan rikaw. Nichkan mana imatapas ninchu kaypi Provías Nacional kaypi nisqan. Ya, ya se viene el paro, wawqillaykuna, paro envía a los libertadores.